Hello guys, good morning. Phung kaham. Good morning. Good morning. Gym o phaijak, kebo phaijakya, chwng simi no tini. Tabuk gym pai thangwi nogo samung khainai. Tarno tei tini samung tamo khai norokbo share khainai. Okay na? देखो, मेरा फूल यहाँ है, बहुत सुंदर है। Good morning. Tapsi good morning boni. Tapsi bachao. E, dara bo tapsi bachao. Selejak mase. Hello guys, tabuk khe thanglai tonglai o. Paito bazar tikhlai, bridge kwtal tikhlai thanglainai. Je nogo tongma haino ang khai kunu bo kwrwi extra kunu dress chumya, nogo chumo. Nok nogo thangkha ang haino kurti rok bo chumya bisi. Kurti rok paina se nang ano. Sokpaiya kho tabuk khai sandal par wngkha. Tui, ami tor Sokpaina naikha para Somburgaon. Sirok tanglai bono. Ei. Ei, current theke sorom khan bare. Hello guys, ko tini khai tok bahan chalainai, para phaikha jokhon tok bahan chalainai hinwi uansugwi tongkha. Yang tam tam tubujak naidi. Iko, omo khai bini lama sokbaimani mui kwthwng rok, kwtha rok naidi. Andar gonda nadi mui kwthwng rok para phaikhe bwswk mui kwthwng naidi ko. Mui maising, thakulo, tha. Oh my God, tha bangma se. Ko yang tongo milok, tini khai talangnai. Omorok nadi mui kwthwng kwbangma. Yang khai tok bahan chanai. Yang khai oro tok pengkha ko. Wasungo. Hwnkhe yang khe manwi hului tonglaio. Yang dah le. Tong khlai le no. Khe obostha naidi ani ri subaikha. Lama gana nok ba oro. Sorogo twi mari o ang khai phaikai. Ko. Haduli duphung duphung. Nugwi narwkra khaklaio. Narwkra khago, khagwi manlaiya. Narwkra bwtwi. Phatar helep turi bai oro sisi lalangnai. Oro hari kumui boithi bono. Ai, no tamo mo khui ta. Hano. Nin bwsajwk wngkha. Moso, moso, moso. Wngkha oro paste khlai da. Bo se chanai tini songnai. Kangkli song de. Joto viral. Joto viral. Milok songnai tabuk khai abai. Yang khai laiphang, laiphang, laiphang bai tok bahan tini khai chanai. Laiphang bai tok bahan. Nuk thung ta bui nun phunugo ta. Si tongo, hana bai malaikha, katam bai cha, tok rwkjak. Lachijago na twi koni rok. Mui di thoka, dibe? Thoka bla. Hana thoka. Mai chalai tong tong khai. Hamjwk rok. Ano phunuk de. Ek loge mai chalai khe tin lai family. Puranta. Ang bai basim kwrwi. Ko mai chalai tongo, rehi, ini mama, ko mama, ko joto mama. Mama square, mama square. Ko. Obo khe Bulbul ni buma. Obo khe bamjwk. Ah, kaya. Thangka jwk. Thangka. Omoro hopai de, kumui omoro hopai la. Ha? Goboda. O, pheri pheri thangbai nani. Kumui thangka. Ulo phain teisa. Tehe malai le, tehe phai tok tubui. Torkai. Hana, tehe tok tui phai da. Tonglai tonglai kha tabuk borok no seklai nai bai borok no. David. Khela nai nai tini. Oh, ang bai hai rok tano. Chabai kha nungbai kha tabuk khai Kailasoro thangnai, Sikiribilo thangnai. Bon bwsai no tamo ja. Ayo. Kaklai ja. Tabuk khai horni dal songwi tongkha, nogo sok phai se. Tini para thamani sok paikha tabuk, sok phaiwi dal songwi tongkha. Tini horo khe dal chanai, tai phantok mosdeng yang tongo. Tam phunuknai norokno naidi. Alu baja, amo kaina hadani. Tamkha. Ko toktwi bai alu baja tei tabuk phantok mosdeng dengnai. Yang khai sunu pori tongo, obo khai mobile nai tongo. Mangso chai phaikha hwnkhe ba para o tabuk khai dal bai chalainai songbaikha ko naidi mosdeng ko toktwi bai alu baja ko dal. Phiri phiri mai khurbai khe waisa mano hwno borokno chanani lermani khurbai bono naisingno tongo. Dal doni rijak motom rosun somba se kormong sukha tini khai sutwi long thangkha. Chaphai re, chaphai bai re, chaphai bai re. Kha kokthai bai nwng. Mai chakna. Mai chatwtwi se gan rwchabwi tongo, poito kwrak aswk. Nwngno ano mwthangnai o Subrai. Ang se tongna rwngya de. Ang se tongnani rwngya. Bwskango nini bachana chukya. Kwrwi de la. Mai chatwtwi bui muktwi bo phaijakya. O jam ko tamhen omo sweater chwlani de na bwrwini? Ha? Bwrwini. Last year no. Bwrwini jumper chumnani. Ke bwrwini dress chumya nwng simino. Norok chini jeans chekma khai. Dolok sabai di o. Kwpam jacket sobni bwrwi rokni de na chwla rokni. Bwrwi chwla ni yang chumui sok.